Bu yeni aldığımız teknemiz. İsmi değişecek. Can Kız olacak. 1978 model Westsail 32. Sanıyorum Türk bayraklı tek Westsail 32 olabilir. Emin değilim, bakacağım. İki gün önce aldık. İşte bugün yeni geldik. İçine eşyaları koyuyoruz. Buradan Kemer'deyim şu anda. Dışarıda hava var. Genel bir çekimini yapacağım teknenin şimdi. Yarın ya da öbür gün hava durulacak bekleniyor. O zaman buradan İskenderun'a götüreceğim tekneyi. Orada yaşıyorum. 300 mil deniz mili bir geçiş olacak. Hem teknenin denemesi hem tanıması. Daha sonra İskenderun'da karaya alacağım. Ve baştan aşağı tekrar donatacağım. Onu planladığımız bir dünya seyahati için hazırlayacağız bu tekneyi. Bu bütün aşamasını sizlerle paylaşacağım. Hem doküman oluşturmak açısından hem de kamuoyu oluşturmak açısından, bu seyahat için, genel denizcilik için, genel tekne bakımı, donatımı için, ondan kaynak olması açısından da yapacağım onu. Her şeyi kendim yapacağım. Belki ufak tefek bazı konularda usta kullanabilirim. Yani her şeyi yapacağım derken çok teknik olan işleri, bronz dökümünü yapamam mesela veya paslanmaz çelik CNC kesimini ben yapamam. Ama elimden gelen diğer her şeyi kendim yapmaya çalışacağım. Bu uzun bir süre sürecektir. Ne kadar süreceğini şu anda kestiremiyorum. Ama uzun sürecektir. Ve bu sürecin hepsini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi genel bir çekimini yapayım teknenin. Bu halde aldım. Daha yani içindeki dolapları, portuçları falan bile boşaltmadım yani. Böyle olduğu gibi aldım. Bir survey yaptırmadım. As is satılıyordu. Yani olduğu gibi satılıyordu. Ben de olduğu gibi aldım. Motoru çalışır durumda. Tekne su almıyor. 2 tane de yelken var üzerinde. Yani asıl ana veriler bunlar. Şimdi başlarsak. Bu teknelerin biliyorsunuz, bilenler biliyor. Yani tank gibi yapıyorlar bunları. Çok dayanıklı yapıyorlar. Tamamen açık denizde çok güçlü havalara dayansın, sizi varacağınız yere ulaştırsın diye düşünülerek yapılmış tekneler. – 32 fit boyu var ama bu 32 fit güverte boyu. Yani baştaki şu bason ile kıçtaki bu uzantı boomkin mi diyorlar. Türkçesini aklıma gelmiyor şu anda, bakarım. Dahil değil. Bunlarla beraber 40 fit oluyor boyu bu teknenin. Yelkeni Kotra Arma. Görüyorsunuz. Başta bir Genova, arkasında bir Staysail takılan ya da daha küçük bir Genova takılan ya da Jeep takılan ya da Flock takılan bir diğer arma daha var. Australia. Evet. Bu Flock şu görmüş olduğunuz bomba üzerine basılabiliyor. İsterseniz direkte basabilirsiniz. Şurada spinnaker
balon gönderi var. Direkte takılı görüyorsunuz. Ama onu Cenova için de kullanabilirsiniz. Yani yelken şeyleri kombinasyonları oldukça geniş. Yelken ambarınızda ne kadar çok yelkeniniz varsa o kadar da kombinasyonu var diyebiliriz. Evet. Daha içine yerleşmedik yani. Dediğim gibi geldim. Dün hava vardı çok. Onun için içeriye eşyalarımı yığdım. İşte bu seyahat sırasında, yani Kemer İskenderun arası seyahat sırasında ne lazım olacak diye düşünerek bir şeyler getirdim yanımda. Onları içeriye koydum. Tam yerleştirmedim. Dün öyle geçti. Bugün gene hava var. Çıkamıyorum. Gece seyri tanımadığım için tekneyi şu aşamada yapmak istemiyorum. Dolayısıyla günlük seyirle de baktığınız zaman 10 saat deseniz günde her gün üst üste yakalasanız maksimum menziliniz 40-50 mil arası bir şey oluyor. 40-50 mille de Kemer'den haritaya bakarsanız İskenderun'a kadar ancak yani barınaktan barınağa gündüz boyunca seyahat edip bir barınaktan bir barınağa, atıyorum Kemer'den çıkıp Alanya'ya bile gidemiyorsunuz, 70 mil yani. O bile yani zorlama oluyor, arası geceye kalıyor ya da geceden çıkmak gerekiyor. Bu şekilde bir 6-7 gün süreceğini düşünüyorum, hava müsaadeli. Değilse Mersin'de bırakabilirim. Oradan tekrar ben İskenderun'a geçerim. Tekne orada kalır. Sonra tekrar düzeldiği zaman veya biraz dinlendikten sonra gelir tekrar alırım. Bilemiyorum. Bunlar yola çıktıktan sonra belli olacak. Motor bir arıza verecek mi? Yelkenler, armaları biraz gevşek görüyorum. Ne kadar taşıyacak, ne kadar taşımayacak, bunları hepsini yolda deneyerek göreceğiz. Dediğim gibi kaydedeceğim. Şimdi içine geçelim. Ufak tefek tekrar göstereceğim hepsini, her yerini, ama öncelikle şu haliyle bir geniş görün. Bastonun ucunu bakarsanız eğer biraz çürümüş göreceksiniz. Oradaki bölge çürümüş. Bu ırgat orijinal ırgatı değil. Orijinal ırgatı Muir içeride, manuel ırgat. Şu anki sahibi o manuel ırgatla uğraşmamak için bunu koymuş, bunu bulmuş, bunu koymuş. Bu da şu bumbayı yukarıda bırakıyor gördüğünüz gibi. Normalde bu bomba burada böyle şu babaların arasından veya üstünden şuraya doğru, arabasına doğru yatarak durur. Gördüğünüz gibi şu tikler bir kısmı tamir görmüş, güzel olmamış. İşte bunların hepsi kalkacak. Bu güverte tikleri kalkacak. Altındaki fiber kontrol edecek çürümesi. Sanmıyorum olduğunu, ama çünkü kuru yerde, kuru iklimler, bizim iklimler çok sıcak. Yani Kemer'de 3 ay tekne dursun, ne içinde su kalır ne bir şey kalır. Teklerden bahsediyorum. Kurur. Ama tabii senelerin teknesi bu. 78 model dedim. 2018 deseniz 40 sene, 41 kere maşallah. Evet. Dolayısıyla bunların hepsi kalkacak. Tüm şeyler, armalar çıkacak. Direk inecek. Bunlar yenilenecek. İşte altındaki contalar olsun. Ahşaplar olsun. Evet.
şu port uçları, dolapları falan bir boşaltacağım. Ne var ne yok bakacağım. İçeriği şöyle yukarıdan bir göstereyim. Şimdi girmeyeyim içeriye. Çünkü oralar dağınık. Her taraf. Yani bir şey gösteremem dağınıklığından ziyade. Ama gireceğim tabii her yere. Tek tek bakacağım. Ve sizle de paylaşacağım. Nerede ne var bilmiyorum. Yani neyin içinde ne var. Şöyle üstün körü baktım ama tabii bunları tek tek bakmak lazım. Burası değil, açılmıyor. Sahil elektriği, bungalow. Yani bu bombaları bunun üzerine koyuluyor. Yani sallanmasın, armaya yük binmesin diye. Yelken açıldığı zaman zaten bu buradan kalkıyor yukarıya doğru bomba. Gördüğünüz gibi. Şu Aries marka orijinal wind vane yani rüzgar dümeni. Otomatik pilot bir nevi. Yelkenliler için otomatik pilot, elektrik falan harcamadan. Biliyorsunuz bunu rüzgarla tekneye yön veriyor. Ayrıca otomatik pilot da var. Yeke otomatik pilotu. Vinçler. 2 tane burada. 1 tane burada. Direkte de 3-4 tane daha vinç var. Yani arma sistemini daha tam inceleyemedim. Yeni geldim dediğim gibi. Yani daha çok dün geldim. Hani dün yattım. Bugün ilk Genova arabası tahmin ediyorum. Evet. Dışarıdan çalışıyor armalar ki zaten öyle olması lazım. Hiç içeriden boşuna kalabalık yani teknenin içinde. Burada dışarıda. Teknenin eski sahibi eşi elektronikçiymiş. Onun için ne kadar Reimer'in marka teçhizat varsa hepsini donatmış tekneye. Şurada bir ekranımız daha var. Radar, chart plotter, AIS, derinlik, telsiz, çift telsiz, hepsi var. AIS transponder da var. Şöyle genel içeriği göstereyim, kapatacağım. Burası aslında bunk bed yani mürettebat yatağı geçişler sırasında hemen üstün başın kirliyken, ıslakken, nöbetteyken, nöbetten çıkmışsın ya da nöbete gideceksin, arada bir 15 dakika kestireceksin falan filan gibi yatabileceğin bir yer olarak dizayn edilmiş. Ama yani cüceler için olabilir belki bilemiyorum. Sonuçta bu tekne 32 fit yani 9 metre gibi düşünebilirsiniz. 9 küsur. Bir de başı kıçı bir tabir edilen double ender diyorlar. Yani baş formuyla kıç formu aynı. Dolayısıyla kıçı düz değil bu bizim charter teknelerde olduğu gibi. Oradan da yer kaybınız oluyor. Yani burada yatılabilecek bir yer olarak görmüyorum ben burayı. Yani çocuk bile yatamaz gibi geliyor bana ama zaten bana da lazım değil. Onun için burası bir genel yüklük olarak kullanılacak olan bir yer. Zaten belki de ben burayı komple çıkartıp motor odası kabini yapabilirim. Mutfak bölgesi. Elden geçecek tabii ki. Bütün bu teknenin içi arkadaşlar, sevgili dostlar, komple masif mobilya tik ve maun. Veya maun yani ikisi birlikte de kullanılmış. Sade kullanılanlar da var. Hepsi ahşap. Yani bunun kontur plak yok teknede. Her şey ahşap. Bu
Tabii iki yönden bir bakım istiyor ama bakarsanız da ahşap ilelebet kullanabileceğiniz bir malzeme. Bunların hepsi sökülecek. Beraber sökeceğiz size. Ben sökeceğim, siz seyredeceksiniz eğer ilginizi çekiyorsa. Komple her taraf sökülecek. Elektrikler sökülecek, yani elektrik kabloları demek istiyorum, sökülecek. Evet, şurada bakın bir adet ne görüyoruz? Su görüyoruz. O suyu niye orada görüyoruz? Tuvalet. Tuvaletten mi? Evet, şurada bir şey var. Bakacağız buraya. Tuvalet. Tuvalet çıkacak. Yani her yer çıkacak. Tuvalet de çıkacak. Belki deniz tuvaleti değil de kompost tuvalet kullanmayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Onun daha zamanı var. Yani deniz tuvaleti gereksiz yere bir sürü hat istiyor. Bir sürü boru hattı. Onların gövde çıkışı, gövde su girişi. Denizde fazladan delik 2 tane. Bir de o pislik diyeyim, yani o pisliği taşımak için biliyorsunuz regülasyon atık deposu istiyor. Onun bir de hattı olması lazım. Güverteden çekmek için. Buraya böyle her şeyi attım. Şimdilik bir de o depo var. Uğraşmanız gereken. Tabii ahşap zamanla oynuyor teknede. Onun için bunların tekrar yerlerine oturtulması gerekiyor. Mesela bakın şurada hafiften kaymalar görüyorsunuz. Normaldir. Burada böyle bir yeri. Bu mesafe, şu mesafe, ben dün gece burada yattım. Benim 1.90'a yakın boyum. Çok rahatlıkla sığabileceğim bir mesafe. Aynısı burada da var. Şu arada. Bu masa aşağı iniyor. Burası bu kendi kullandığınız yastıklarla, ayrı bir yastık istemeden 2 kişilik yatak oluyor. Aynı boyda, yani 1.90'ın adamın sığabileceği bir yer yani sonuçta. Ben 1.90 değilim ama 87'yim. Ben sığdığıma göre 1.90'da sığar diyorum. Nasıl bir mantık oluyorsa, bir 87 sığıyorsa 90'da sığar. Yani uzun boylular sığabiliyor. Burası zaten burada şu noktada kafam değmiyor. Bu camın altında zaten yani bayağı bir şey kalıyor. Cam tabii ahşap, yani kaldırmak isterseniz güç kullanmanız gerekiyor. Yani öyle bir ağır ahşap ki her taraf öyle. Evet. Şimdi bu hafif bu kadar. İlk gösterim olarak bu kadar. Şu videoya da bakayım bir nasıl çıkacak, ne olacak. Gene görüşmek üzere, şimdilik kapatayım.